Ayan! Hello everyone! First time namin na gamit ang Birthday si aming- Mami! Birthday, Mami! Birthday ka dyan. Kapatid ko at lola ko andito din. Ma, magpakita ka muna. May lola sa si 30. Daddy! Mag-hi ka, Daddy! Lola! Hello. Daddy! Hello! Lakasan mo. Hi. Hello! Hello daw sabi niya. Hello. I'm Daddy. I'm Summer. Saan si I'm Tede? Mami Lenny. Saan si Lola? Ayan si Lola Lippy. Si And si Arjun. Daddy Arjun. And si 30 TJ. Daddy, mag-hi ka, dali. Hi ka, dali. Hello! Hi, sige, ayun. Hi Lola. Inahay Lola. Hi Lola, Mimi. tawagin mo si Lola. Tawagan si Lola ga. Ouch, Lola ouch. Mimi ha. Bakuna na bata ma. Uy, dali.